Ubwansu bw'omuguzi. Onchumuligire bono sheragire Isato chiabono botuke ngakene kokwaligania SMS yamangana Amayia ero kumanya senchera yobo kirano gati yali bali kwetwere bagosangera ko chikongo chonsi imena isiko yerogongo rogusi ero bono lituko eliga anelia Jumatano sariki kende mutinyi ko mwaka wa bwikiri bubere na merongevere nena manga bere kago korekana ayibono tunere kunyabeka libwa tole kukumanyia asemarogoba yabono bemona soba chara kotengera Ndizi TV na mange twabere togo kwaliganilia kati ya ntukumulekirane monegoro y'umubero bakogotoka Chinsa mu kiri cyakanunda wodi ne yanyakoe omusayuni ganyora katire anabono gabwate chinkoma acho wakwa nemyoro ngaje tukumulekero moncho mulikero ya asobo tukubwara bayigonyore bunari gade gashagwa oyoro mokonyo muri Vincent ne kensemeli yakagambero kambero ni kerugo chika gade gashagwa abe kago tegererwa igoro yengane titigwa ne bunge litukole igoro anyaru wakuzo kurwa sobo koribwa yego impeachment una omokonyo muri Vincent senate boygo nechikuruko nacho ka sokana cha kwaye litukole la missing ekiego cha ngati tukumulekero moncho mulikira semaragoba yabona mana na mange enyerobuna omwane kimwerwe metinye kyanda oyibakurwa sensemeli ya Nakuru litukole Jumatatu igatoka bono gakoirwa senseli ya Buganda kolende abanyanyimbo batoli umwana oyo karukiria bakagirwa bero babekubyara aho babatu umwana oyo egatokana bari kumuira senseli ya Buganda omwane kimwerre kwemetinye kyanda ingati yali twakwarigania semaragoba yabono saranse kobono twemenya senchera yobekera na bogoto bwatu kwetera nsemeli mtandao nsemeli ya Facebook Ndizi TV News the digital na baga nsemeli ya YouTube tunarubuna Ndizi TV News tobase kwa bogoto bwatu kwetera se website una utambe www.ndizitv.net onyara gotumanya anemono kayo tobatu kurwa semaragoba yabono litokubwatira nero kwetera sumuno bwimenyerika kurukwa Lydia Mose saramu manyi akoneka muna chibi chamuli cha wekere ha senchera yobekera nditangandike gima tanyara mangana ya senchera yoko ya chuta Bana mambi nabukira chikoiro mwana oyo mwabo makesukuru morure chibese mate kamenye onyore mwana oyo kolera wochito komera na kanunda abantebi natyo mwenga itire akenyanira atigire kanunda umubero w'umusayo moni gotoka Chinsa mu kiri cya kanunde wodi ya Nyakoye go itire kabutoire n'emyoro ngikyarenge gose tokumanye. The Senate will therefore proceed with the investigation of the proposed removal from office by impeachment of His Excellency Rigathi Gachagua AGH, the Deputy President of the Republic of Kenya, in plenary. Gachagua niga ikiraseke gambero kwa mere wako kwa yesike kareke gambero gyanchira nego tegerero kwe murunga ni kwa ya kare senate ra chikurukana cha kwa ya na boroboli tukulera misi eikegocha. Nilirudi kuchukua sabuni tukapata mtoto hayuko. Kuna visa vingi huwa zinatokea, tunapata mtoto ameibiwa, but huwa tunafuatilia mpaka tunapata wazazi, tuna deal na watoto wenye wako abandon. Omwane kengwerwe metinye kyanda betaka ko bakurase county ya Nakuru tokolya Jumatatu ni gatoka gakwirwa sense ya Buganda na kubwaterwa Chinsa mu kiri cya Kitare county ya Trans Nzoia. Ase yomona na mange saranso ikibono otwemanya senchera yoboye kirano Isato cyabono botukereterana nchenkoro ko Vincent Onyancha Yogotogo chake mese mangana majana mno kurase kambero kaligia Kisii local team ya county ya Kisii ya maega yekine kibono kyalengete abakagerwa awabete bago sambo mwakobukirwe na merongevere no yomo Chinsa majicha marani abantu bakagerete ko babarogi ni gobonekina kyabogia tegererwa sentonde ndeli tukulelero ase kambero ya Kisii local team ni gobono kolengana nensemo yakambero batero bagenda ko bwatingana eyo eliko nyara ko nekina chinkechi abakagerwa bubane babete bago sambo nkonyara bale obone bwabo kolengana nebyombe aho kubwatira ne
kiombe kaligie kogero wene ho mwanya bantu mbaikira nasari tukulia robo igo asekinekyo asabanyara kubule kigambero kane kimana chinke cha saba kagero bana babeta bagosamba kurinza mu kiri chamara ni asumuka wekiriwe na 20 yomo obone nkanyara bole ko ne kigwa buna tokumanyigwa no mulikito Mildred Mumanyi. Lero ni goli abere litsukulia gatatu engaki kiroli bagendete kurwa oborori bwabo boshibe kigambero gya Kisii ase abangina bane banyatko bagusambwa umwaka wekiri bubere na 20 yomo ase kilia buna nigo bakagire koba abarogi asensemo ya marani ase bono ekina kiabo kigendete gotegererwa. Mwili yake unaweza kujua na yeye ilipelekwa wapi? Mwili ilipelekwa na askari wa Lyoma kwa mochari. So as a result of my examinations, I formed the opinion that the cause of death was complications of 81% total burn surface area. Justice Waweru kiare oyotenete ekinekyo nigatebire ngari tukulia Juma na chikorwa litukobene elia ekinekyo likira chikobage koera gose gutangaswa koera elinde abangina abo banyariko bakonyora obwene bwabo. The prosecution closed their case yesterday, and today we made our submissions and perceptive of whether or not the accused people should be put on their defense. Of course, there was intense debate, but we are hoping and expecting that the accused will be put on their defense so that the court can judge whether any of them should be released at this stage. That will happen on Friday, so on Friday the court is again convening about this case. We've had a total of 14 witnesses. We are very happy and grateful to court in the manner in which this matter has been expeditiously had. So we are very hopeful, just like my seniors alluded to, there will be a ruling on Friday on the case to answer. So essentially what we expect and what is our hope, based on the evidence that have been adduced, is that all the 16 accused persons will be put on their defense so that they can have an opportunity also to challenge the evidence that is already on record. Abakili intenenera bekinekyo bakobwaterana nekyombe nebyombe egati yabo ekyombe gya Kenya National Commission of Human Rights ekyombe kya Utu Coalition nigo batkirembu ya mono ase ekineki kyanyako bage kutegererwa nase batebire ogusaba kwabo ngolinga abanyagusira abo bane banyako bakonyora obo ene bwabo. Vijana wetu, vijana wa Kisii, wacha kuangalia mtu wa sababu ate amekuwa mkongwe na sura imeanza kupatilika ukafikiria ya kwamba sura ndio uchawe. Siku moja utachipata umekuwa mkongwe. Kwa hivyo ukongwe ama uzee si uchawe. Tunataka kila mtu hawe na utu. Wamama wasiuawe, wazee wasiuawe eti wao ni wachawi. Tuwe na utu kwa kila mmoja wetu. Ni jukumu letu tulinde wakongwe ambao wako kati yetu. Kwangu kwa niaba ya kanisa ningesema kwamba tuheshimu neno la Mungu. Navyosema kwamba mwanadamu hajapewa uhuru wa kumtoa mwenzake uhai. Tuheshime watu wa vitengo vyote na tutangaza amani kwa kila mmoja. Mtu akiwa na kosa aweze kuchukuliwa hatua na serikali inaweza kumtatua hiyo shida mlio nayo. Nashukuru kwa kitengo chetu cha haki pamoja na Utu Coalition ambao tumekuja huku. Tunaomba Mungu atusaidie kwa vyote na yote, tukachochana tukaimize amani na upendo nchini Kenya. Kuripotelia egetaseni kia Ndizi TV, ilitaliane Mildred Mumanyi. Biamono umuriketo Mildred Mumanyi hasoroboti ruo asenchira yobo ikirano gotigana yobono moncho murigereria aboroki wani bechizukuru boni ko basemigo kane kana kuri bari chinchira aho cyokanyara gukora kisegi kigenkana boygo okondragwa osenchere gender based violence azari tukolia rero ekembe gya International Solidarity Foundation bakoretara yabo cyazukuru riye kurbo getayo yibone mekatora Nyamira National Polytechnic asana bana koro basemigo cyasa aboroki aho chinchira cyokanyara wetanga kura sokondraga gati yanda mange banyara gosemigo asari tukolia rero insi ekembe kiboyga aboroki wa aho nigo banyara we somya mange kolengana borobu nigo batebuna igo banyara manyi obukonye batamanyeti ogotebya abasaba ito bari iskogari mbare bakonyora obwate stress kwaba depressed because of some marital affairs
because of some family issues kaba tayari gusanga irindo nyara ko bagokonyora obokonyi torwanirire obogima bwaitu n'abana basae erinde tonyare gukina tuchikokonya ebinyoro byaito ninde tokonya inse yaito lakini nchebuno umuteneneri w'abanafunzi nimaetenga kogoche skuru romwana mogeni ebimbirororo bone kitwakorere bune into abarayi b'abanafunzi noko barangeri twasangamo erinde tonyare gukonya n'ebirengereri ntonyora nche ndaire aseri bageria soko bakirambia mono mwachire gotusomire gora gender violence kanya ntimeti lakini bone gatwasoire kumanya nande twagokire sana buna mwatusomire bone iga nebo munyaroka nebo mumura na bone umanyire asabwena ebyabwena togokora nande byatusomire borongi akonyora omonto bwengentire usaigo igoro ya tu violence tugo konya bona iga muntu konya gawete chubona tisenti ya chire na buto konya togosomani na tokwa counseling erinde banyare bakumanya tonyare gokeya sengi cyogweita konyorera abana baka abasaye bachakire gweita bagosanire no musani oye no gweitire igo bantu tokwakinambya na sengi cyomwatari school yaito ngande mwatusomire Amaya twanyore sem twanyore no bomanyi na ntogenda kubwati by the way tokubakira byasogocha nande mogendere because emireme mogendere gukora sibina into abana youth ne tokonye nande tuligerete goswa sinyomo se bali toras relationship na gotigana biro mwancho muligira bana siasa nabo igobono aba MC korose county Nyamira nigo barokane ko iwoko kubatikana nege tambukiro gyo kumwaka isiko monogeribwe bunge yo ye county Nyamira enoko kero kolengana no mwana siasa kurwasa meli yakitutu masaba Robnas makana ne gata biruna enenchira mu yoko yara ko ene kiyobo korero buya kurwasa aba MC ime ye county yo Robnas boygoniga nyarre ko singera ko bana siasa bani kimuna ngo kirne baramagandre habo anako chiasa amenyibe county Nyamira wakana hoetera senchera yesi miniga regote yabune kiwa Nyamira bategetwekera boniga namangana arengete amagendro nabo konyara wekera ncira kiria abana siasa beta bakubaliera ngakyo chikambinyo mwaka bukiri bubere na 2022 gose 2022 Koiraneria CMCA chia Nyamira County igorondo che they have really been persistent ko gikeria ora yowo wa county assembly ya Nyamira ainda matukara era chusi mwarora toko teba county assembly ya Nyamira is in bed with executive ona yesterday they congratulate na ndewa ta CMCA move forward weke mikakati kozi obora iwa Nyamira bwa bairobobe oyo etwe gasi ororo instead ya kolegasi akonya gonchokana na nabwate meburera ono ntamanyite meburera igoronga yarenge igogente ke ntolgo chikoligererina where are you who are you andenga yoruete kolera abantu baite gas kere kwa irwe gas for the delivery of service Nyamira still is in slumber in a big question why msiye baito bokerere gona mwabokerera because time is coming abana inchi baochiko baboria why were you not taking action take action ligereria such county Jones Nyamira still is lagging behind in terms of the development kwa abantu bakorangira gune senate be present without content that is poor leadership okonya ende ntorojo sukamagega dinde toro borai wa Nyamira wachire motwe na ende Nyamira ito ya onchore na hekira yogendrete ni gobono lialengeli tukuli konyara guchingira anamono konyara kunyora emechanderengerete osebwatrente obureire bwobongo aseri tukulira bona samangana yobachini bwobongo ni gobono nyagatali ya Kisii teaching and river hospital wanyara gotware gikaro kyabene nabwo n'abanyagatali konyara gusangana kumulekerenga nerengerete obochenu bwobongo ukona cross nyagatali ya Kisii teaching and river hospital gati abanyagatali batebiruna igwe mukigetambukero gusanga baro bwasabanyene bunenchire mu yo konyara kumanyagatali bagendrete gwetera naboni nyagatali ya nyaregote yabuna babwato murobere bwene na kubolia abantu westock na konyora awasemia igoro yamangana rengete obochenu bwobongo aseri engeli tukolia World Mental Health Day negochinga kichibono banyara kubolia abantu kandi ngosanga bareka bwate obuchero kwe birengeryo egento ikera abantu konyara kwe Russia omoyo kubwatekana no gutari birengeryo binge egento ikonyara koleta omuchando bwobongo nonde bwensi nabyettakeire kuerigereria ebieka sobochenu bwobongo taringa onde tayo taetere asobochenu bwobongo kere kwanyorire muchando onde bwensi gotakeire wachicha twarigereria tubwata abantu abanene tubwata abanyagitari baita bakurigereria bakwa device imetakeire accordingly
bono rero twara ngati gatuchakera abanyagitari baitoga iga abanyagitari mbabwate gasi nyinge yabakora babwata a lot of burnouts nebintu ebinge bikogera batwara stress banyora marwaira yanda abanyabarwaire babwate abandi kurwana barase chinka abana ngwetera bara marioga mangeri kariyo kogenda wati koligi ngati bonywa marugo sonorare chinjera njiroro chingia togo chatwate baninga tikatokore gentu geteri kogenda gwasiki bad health habits shikolenda marwaira mange na ndi chiakumisa asumubiro. Done an activity today at KTRH, Kisii Teaching and Referral Hospital, as CME, to educate the staff in this hospital on how to prioritize the mental wellness at the workplace. We have discussed that all the healthcare workers who work in any facility, either hospital or county hospital or government hospital, many of us are experiencing mental health challenges, many are experiencing depression, many are experiencing anxiety, and even post-traumatic stress problems that come about with being a healthcare worker. We've said the major problems that are bringing about these mental health challenges are burnout and the trauma that we experience from listening to traumatic experiences of patients. And so one of the ways that we've said that we're going to prioritize our mental wellness, or we are going to prevent or take care of burnout, is making sure that we do self-care. And remember, having mental health is not a disability. It is something like any other. Na gotigana bino mwancho muligereria sorobotiro gochana kigimo musayo mo hiwate miaka yaiga twani gomobero yotoka Chinsa chia Kanunda yuone gotoka ase wodi ya Nyakoi meje county ya Kisii bunge na kituja cha South kolengana nangina baigona baiboli bo mwano yumusae bagote buno mwano botabwati mo chandonde gente Kenya kanike kwa amo no mokonyi bu mugambi kurwa sensemeyo nabo omo mwano yuni gotebekana buno so musani gotebekana buno ngotumekara yogo tindia nabo gatari ko bwatanya samangana yobo sariam anego chama tukama kema igayanto bakagire ko abasariye kuri Chinsa mechiga sama tukabongo gabaroka ne konyara gotuguru chinko na bangi konyara baitire nemebere yabo gotugutuase na bokolengana nangina ntiga yarote buno mwano yatari muhibi nabo gatari mukagarubo muhibi ego jinga kiye cyabanyarire ko bole serikali kone kibina koraboro botukibo imeri kumanyangi kere to mwano bokonyaro goito na gotero chinko machemiro asensemeyo ya Kanunda ino mubiro kabiro to kaseri tukulya lero ase Chinsa chia kitutu cha South omurikito dipona sanya norobotirwa senchira yoboime Eken nekerero kia mayanda emambe ya lero imeye kenyoro ya Kanunda. Maiga yo mubere bo muroyo mo aserieta esteria no mwenga gotuka mbarabare ne para are ne kenyoro kiaje kia bo matara nyakyogiro. Mwana no yone. Igorno wali ngega si nkabo. Yabo yenda. Muchenga kwenda kero butambi. Matuka inarati getaro kwa nyumruma we inyomba kwa kacha. Akakora akarwange saa 10 muno mu saa 10 gachialenga. Akaruka kutiparo jine gwetende kondoma kaswanga nkarara one kina nyora kwetego ngumeti ona mambe nabukira chikoiro mwana oyo mwabo mokesukuru morure chibesa mate kamenye konyora mwana oyo korera wochito komera na Kanunda abantebi nati omwenga aitire akenyanira atigire Kanunda ngochana nachire ngonyora akenanire gusanga no mutureti gwekenyero kiabo matara nigaba gakoerera nga mumuro ya igatari moibi korende nigaro mutumeki bwa mariogo yogotinda serikali tigekora butukibwaye bona naro ringe kenyoro abantu bangere goitubusa omwana oye genta kunyuna amarwa nenya sore yaye lakini boibi borobu ntuntu ana kumubwata na gento kia munta ibire nte no mutureti gwekenyoro ekyo bona yaro kanira abantu bangere goitubusa Mwanyo mwana oyo gosete kango nonye nintu abarayi ntu amanyete ngo mwana oyo gosire egenta kunywa omane bwa mangana na marune nyasore nigo bono baichanire tegekore keiga anene mono korwa ase chinyomba chobwengi amarwa nabwo asari kunywera nabarabu kango mbacha ga batote binga isanga pi omwana oyo batiganeta asenginjo nabwo abaoni amaru batote bisanga bi bakoreteki batiganete ko ni amaru aya senginjo ko ni bara amaru aya paka Chinsa karo chi ayirire na ndi mwana aba mwana oyo gakokora muchengo kango batoka gaiga batotebi ngasanga api omwana oyo arwete ororo asingicho nabo turaire omwana saigaraire kumbe mwana teyo saiga igakara samaru bagosanira samaru omwana oyo ituru bono maiga tokomanye kibabu netabwa samaru omokonyi bo mugambi kurotesa blockation ya Iranda Charles Nyauso uyo bagakwenike gekore keiga
nigo bono abori abasae gokeania chitaro anene chingaki chiegesunte kwa advice abana baite bigori bike barorenchera bako movement cyabo basonye mbakendabu atukonya kumanyanga niki kyanyoro to umwana uyu umwana buno bono agusira makweli agafura mono so rende abongo sabanga tubwaterane na kwa mono uchunguzi ngokorwere tumanye niki kyakosya makweli umwana uyu komenta nayo mugambi nyaoso bono nigagikirie bikore biga ase binyoro nabo igokubatoka igekurire getindi gucha sabengia marwa ntotegeti ebi sabune biga nibi sabiri korto bosoku monta kwa makweli amabe ntokumanyanga umwana uyu galengo bwali igarustu nyomba iga unga what was the cause of makweli aya so le namangana botuko namangana gesunte nabwata mangana mange goteta abantu baru papara mapema na ende tu avoidia mangano balebi kosia mangano balebi akorete binte binge we are trying to fight mangano balebi na mangano balebi binte binge bile sekenyoro so to sabato bwaterane lindega to siri hiko reporteria Ndizi TV kuruiga sekenyoro gia kanunda kigotuke sub location ya Iranda igutuke meje ward ya Nyakoe bunge ya Kitutu chache sauti literane nkoro kwa Dipon Asanya Engora ushia senke jumbi mono muliketo Dipon Asanya hasoro bochurwa senchere yobo ikarano gotigana yono moncho muligeria nigono abalemi balibeligeti inseye company manyakanete buna ibacho trading litokole bakorokoro bekana mono asogote abuna maiga yokabeka osoko nyaro kwelikia se company yo nigono konyaro kwa bokoro kaneko taboro asokundre wachwese chiabo iko bakorokoro bekana wekensemeli ya masimba asabagani yobo ene bwabo unatokumanyi wa senchera yobo ime na Frida Karubo umulike tukuransemo yobo nchiriya magega y'abalimi koimukia egetambukiro na baigokagacha enibo yabo ase kampuni ya Ibacho Trading nigo besokire na kwerera okunererigwa abanyorire asege kabataranyora efaida ogoika bono okwana omunyakerogo Abel Moranga nigo aenekebuna okungusana na kwaberego ko enekigwa ekikirira amasakara abo nebintu binde gotamigo gochia asabisi yomo DCC abanashe abanjorete amone kamati yane tubeke binte bino dabia abere bikuwa se miaka 12 actually kero mwaka twakalire dividends lakini ase miaka ya 12 abanyene bairwelwe ya moyoka bono nakiagerete abanyene bagachamo baganchora ebinde bionigwe kero mundanya ole yake yagenda boya igorero gotwacha somutisi ekara abare ngororo babekire tu wanted bagatami ibinde bigochotisi nonyana boni go abalemi abo bakorokoro bikana kwa molembe goika abisi cha masimba asibali nekirenga egiyoko enyorera chi title deed nigo boigo bamucha omulikyobo aserieta onsongo okumugania kwerusianania na mangana abwaterentie e kampuni yo bare omoremi baja trading company direct wacha masimba abanta bange nondisi okumiri igotu aetiriri ngane elimo Monday saa 3 Ibacho to ebijibesa jito ebijito biche bionsi bi documents jons to chinyora Ibacho saa 3 itaito kichama mo jonsi bi Monday kitoke Ibacho ntotage timangana yo macheso onsongo abera bwa ntotati komoro biongozi bito biro bigo tokwata libinte bito biyamono yasaba konye na mwagojire yasaba ikikabuye nigo banchira na kumira na litkoria Jumatatu ase society ya Ibacho iliyokonyora enibo yabo yonsi nigo bagania obolingolia gokorwa asobuime iliyokwenekia nkonyora bale amasakara yoboene masimba twakwanire na inde twekere lichibwelimo batote twegwana ngaji tukoya Jumatatu abalimi baito batokali Bacho bonse elinde ebintu ebyana nwe kiagera twere tonsonge ebintu bite Bacho twakana ntogoja kubiri masimba kyatali masimba twa maere ndio ya masikani ari twa maere ebintu bite Bacho ari saati na intu bije saatio na inda abyana no amasikani ayabe na disi yatotebi na abantu baito banjane baisaneke ebintu byabo bichekiwe engakie yotwaru esengenjo ngabicheki usachi yakoru tomanyanga mbiyabire ntoyego ebintu byabokora ekie kitwaro eri bageri twenti matata ngo chakobere na ndo nsongo bono intu twasabire buna abamonsipi tari gotutenenera saini direct ito ikine kia tuancherana ndo tuancherana bali bayibaro
banyare gotora tubaka twikene kerengo keria abantu baitu batagete. Yes. Mega yokugayana engane yoni go baikira lichibu askolinde bagosereire gochigokora okorobekana onyemba konyora oboine bwabo. Intwe bintu byitu na twacha amasimba twakira amaguru. Na ande ibacho ntware ngona amaguru. Ono twari erueira abarayi baitu batera mambi matatu tonyore bintu byitu byose. Onye twabinyora. Uno mweshimiwa bagoteba tutandamana. Aronto konyara. Abo turasa none bintu byasinga. Ndoriko bitigana toko byamarembe. Amanyinga ngo iteratori. Frida Kerubo, Ndizi TV. Na gotigana yono mwancho muligereria bya muno mulikito Frida Kerubo hasa roboti rwa senchira yobo ikirano goskobo tugo cha sa roboti ronde niko bono goetani aso mwako yo mekenyoro kiriege Chinsa mochiri chia kiruke kutoka se wodi ya yabo kimonge ya bunge ya wacha burabu imeye kaunti ya Kisii babira sege sunte kelime aso mwako yomo ejengo bwatekana haseri tukulia lero banyara ko do transformer asensemejo niko amenye bensemejo barokana ko motogyo omubunge bwensemejo obadio barongo aso ikarani kerokiabo manya maigaje company ya Kenya Power and Lighting Company KPLC konyara kubwato ke transformer gocha sensemejo gati amenyo ko nseme bago kerege tambo kerina gote abuna hasa matuka manga se myaka ya magega nigemero beli yabo ane monere go ganiti chinguru cyomuriro ya rokane gotigara maiga na gote abuna mbachi go kini ane mono asensemelia yo bonchirelia nigo chinga kebara gote abuna Chinsa mochinge ase bunge yo ya bomachoge borabu nigo yategere maiga goto kubwatikana no kubara wechinguru cyomuriro ase ensemeyo. Mwenzi lakini toto kwa nini nambia mono na nene no mogoko monene eka kana twabiri gesunte imama tukama tutabuga tiestima togo sinyumoro cyabangina nyumba buna togo sikase ko danesi lakini bano gakyo mugambyo tyatora iramabi otoire estima gatoko musabira amana sana ko musesani agandira batokone gabutanga abagantu barwabisi ndiye mone sigasmari fakiti twasumbokere sana esege sunde nande tabyo batia umugambi batia amenye karibu enkuru mama koyene bija nande kitumugambire yasamu konya matuka mange nande agende okore miremeye nande tuikure bija esege jiyeke nande tumaite ko korale mirimo nande twamanye no murayo muya asambija mu sitai ndogenya yasambiyamo batugambia sauko Engaruko. Ibyansi yasako byakora umwanya bana. Ndo tokolenge abana abamura bambito mugambito toro bugambi kuri nyumba mwagi nasambiyamo. Kumulekera hengana elingeto kumokasiko komokonyi bomure wenseri gadi gashagwa ni gone tukule jumali tukuli aramisi kyocha arachi kumanya igobron yengana elingete go senko kanya arale kogenda kaga yamaga bunge nane konya rago tiri tukuli gorobuna gashagwa hanyara gwa kusiko kurasobo kiriwe buna omokonyi bomure wensen ebuge senate bono nigo yarangiri bikaro bya bene ibono birengete igokwana engana elingete kumokasiko mokonyi bomure wenseri gadi gashagwa yamaga yomonogaliwe bunge ne seri tukuli konyara kubwata kali huko gochia se senate buna ebunge ne ya itiri anyara wa kusiko nona bokorengana no kogania huko bono gwata keire buna aba senator 10 yo mubachorwe abo bache banyara gotegerera igoro ye ngane erengete rigate gashagwa nigaba senator batugutirare ngane nagote buna aba senator bonse ni gocho kubwata ni wakere 10 aso konyara gotegerera ngane erengete ko makasiko omokonyo muri wenseri gadin gashagwa gochinga kechibono omonogeliwe bunge senator Amason Kinga bereka gote buna igogo chikoire ngane yo senchera yo bwasiri no bwasi ko kwanchirira kondo wanse go tayo erukanyara kumulekera anyama mochanaro rarengete gashagwa mbanyare konyete kurendo nyama gushikonyara mamo chandonsi ni kubaranyare ko motiga service igobono gashagwa tegarete inse yamagoka ye senate yera chigotegerero ko ni kwaye go chakirikora Jumatatu oyikarikuri aramisi ekero barachikurwa okona chakwabo bende. The motion having been deemed to be withdrawn pursuant to Standing Order 71, the proposal for a special committee is defeated. The Senate will therefore proceed with the investigation of the proposed removal from office by impeachment of His Excellency Rigathi Gachagua, EGH, the Deputy President of the Republic of Kenya, in plenary. Honorable Senators, in line with the schedule of activities for an impeachment hearing in plenary, I hereby give the following directions. A, the clerk to issue invitations to appear to the Deputy President today,
Wednesday, the 9th of October 2024. B, the clerk to issue invitations to appear to the National Assembly today, Wednesday, the 9th of October 2024. The parties to file their responses with the Office of the Clerk of the Senate by Monday, the 14th of October 2024 by 5 p.m. D, the clerk to circulate documents received from the parties, including the plenary hearing program, to all honorable senators upon receipt on Monday, 14th of October 2024. And the Senate shall then investigate the matter in plenary on Wednesday, the 16th, and Thursday, the 17th of October. Chinga kichuono humo konyo mrewensi gati gashawa ni kikaseke gambiro kunyara kwa mirili ya ukuna cha we bunge ohetera saba igiriba yani go chinga kichuono ekigambere kene kenyara kurugo chikabuna gashagwa ategererwe nane mono ngana abaka wikiase bunge tera saba igiriba jabuna ni gabe tekago tenani go senige bunge eligeti ko mwaka isiko atabwati mamo chanda andonsin ningana bunge no seningana ekigambero gyateberu na kego chikomurikira sobeme na kunyara kuligere go sagashagwa na bwatama mocho ayakwerera ebunge kumwaka siko. Very briefly, because I think Senior Council has raised the critical questions of public importance. I will not repeat that. We just urge that if you be minded, and we urge you to do that, to certify this matter, you keep at the back of your mind the self-evident urgency of this matter, and what I called earlier in the morning, the capacity of the adjudicatory capacity of this court being lost, because the subject matter itself may disappear. In the circumstances, we need some consequential directions that the Deputy Registrar delivers the file to the Chief Justice before close of business today for purposes of facilitating an expedited empanelment. My Lord, we are not able to interpret your smile, the good smile. You see now, I'm wondering, Mr. Ngoya says that we give directions to the DR to submit the file to the Chief Justice by close of business today. Yes. And I'm just talking about the self-evident. It's a suggestion that you're making now. I'm wondering. I've not even started to write a ruling, and he's already making a suggestion that we should forward the file to the Chief Justice by close of business today. Anyway, let's proceed. Let's proceed, Mr. Ongoya. I prefaced my submission by referring to the self-evident urgency of this matter. Because, my Lord, you know that these courts have delivered extempore rulings as the basis for that proposal. Na gotikana yono mwancho muligeria se roboti rondo rogo cyane kigima omwana yomo ekengwerwe metinyi kyanda uyibono bete ka kubura kuru wa Chinsa mu kiriche county na Nakuru litukule Jumatatu niko bono Maria yato kalitukuli ya lero asensemeli ya Kitale abakaguru babere niko babekubya arasekerenga kyo gotoka no mwana uyo wemetinyi kyanda uyotoka no bete bako moyiba kuru wa sensemeli ya Nakuru ngino mwana nigaba no mugoko bwekerengo kigoro magayo konyoro mwana yasoko boko kwaye yamaiga y'abanyanyimba bakora butike beme na kumanyugwa buno mwana uyo nigale koirwa asenselia ya Buganda Dramakana bwekerano nigale kono go chanseme yugo senka yumwa inki algo chikokora sense ya Buganda kolende ni gobono ababera wanyara kobe kubyara boigo ngino mwana nigaba kerendugo mwana ye aseri tukolya lero maiga yo kumanyugwa buno mwana uyo tokire naga yo kobokura sensemelia ya Nakuru boigo gotoka chinsemo chiri cha Kitale nanabokolengana nensemo yo butuki ya DCI Kwate abuna mbaganda tokoro butukimo kumanya osubati wabere gosigo bagendrete bikore byo kunyara kuyo abana nakonia yangana batera go chikumurikira asobeme nego chinga kiyechingino mwana ata yabuno mwana eniga motigete go chikogole sabuni akairana akanyaro mwana tayo litukolia Jumatatu kuikumono yotoka lituko ya lero. Nilirudi kuchukua sabuni nikapata mtoto hayuko. Kwa juu sabuni nilikuwa nayo ilisha. Nikakujia sabuni nikapata mtoto yuko. Sisi tumefurahi kwa mtoto. Hata watu wa nyumbani wanatungojea kabisa. Ndio wamuone kweli amerejea ama. We receive some information that
the child was likely heading towards our direction. So acting on that information, our officers moved on the ground, and they were able to intercept a suspect who was actually carrying the child, a female suspect. If they are able to have documents purporting that the child is theirs, it looks it's a matter that requires a deeper investigation to actually establish if it's a syndicate that is involved in child trafficking, because we are even yet to know the destination. Kuna visa vingi huwa zinatokea, tunapata mtoto ameibiwa, but huwa tunafuatilia mpaka tunapata wazazi. Tuna deal na watoto wenye wako abandoned, are rejected, wenye kuna marital conflict. Kubota kanisa gichikanda takoneki wa ha senseria ya Lebanon hibone yogosaga no senseria ya Israel ni kubona nsemo ya serikali ya gasense ya Kenya batebere babekire shilingi 10 milioni 100 mokane kubonango toli barabasubati bali bakora imirimo ya senseria ya Lebanon obono barukorwa gasense ya Kenya korengana neli uko nabo igone nkona korasa serikali yegotoka buna ni gabasubati chiribu emerongevere na batano ya 26000 bakora imirimo ya sense nabo igo bachakire mirobere ne kone kibunanko banganyi bare ko taga sense ya Kenya nabo nigo omwazire omonene prime cabinet secretary Musalem Davada tebiru na magajo ko bwato kaliyo ko chia sense yo ya Lebanon na kubulia abakenya kwelikia ni gono baromo kwa abakenya belike bali baganiti koirana nabo nigo batebiru namba chikoirania bali banti baitabirane koirana ochaga iga sense ya Kenya magajo ko bekense mo shilingi 10 milioni 100 ichira abakonya kubairania kurwa sense ya Lebanon ochaga iga sense ya Kenya. Have about 26,000 Kenyans in Lebanon, and obviously evacuating 26,000 is a very massive undertaking. But as a measure, the Ministry of Foreign Affairs, through our embassy in Kuwait, was sending out messages so that those who are in distress can register. Even before the war escalated, this was ongoing. And I think we had received almost about 1,500 or so who had registered with the embassy indicating that they may need support for evacuation. The others were quiet. And believe you me, Kenyans, senators, we also had a situation where the Kenyans there, out of their own volition, say they don't want to move. They want to hold out until the situation cools down. So we have that dilemma as well of Kenyans who hope for the best and do not want to move. And you cannot force them because we have to handle this in a humanitarian way. But the government of Kenya has set aside 100 million, and there's a committee in the Foreign Affairs working with the security and other agencies to see how this 100 million can be utilized to assist in the evacuation of Kenyans who are in Lebanon. Onchimuligire bono hayongati yali tokwaliganiria semargoba yabono litukaligalia Jumatano stariki chigabono kyando mutinyo 10 ana mono unabalike baito banyara ko yasangereria himene isiko yorgongo rogusimbye mono asogo chora gotengera Ndizi TV obwansu bomo gusirito bwaterana rwetera somo no bimanyariga koroko na Lydia Mose karkalisara mu manyi ene kuna kwa nyari chibicha amonelio ge ha senchera yoboye kerano mtandao na butamba Facebook Ndizi TV News digital YouTube Ndizi TV News na boyiko na semeli website una butambe www.ndizitv.net onyala gotobwate na komanya ali bono togendrete kubwatoka senchera yoboyime twaro burgiro buja una butambire tana nkro kanis master Vincent Onyancha.